nama lonai disun jong dohami pinoper nyupung nami simajutak na tinuturan ni naporu siya bulan naporu na burjui naporu pangarorot naporu panuturi amang nama lonami bayan majodual panggoraya mang asa ang giat sahala di dopong nami sahala di naporu nami di partikyanon hirim rohanami marhata-hata na sida asang giat yakka pangidon nami di partikyanon tolhas saluhuna nawasat dia colmaon tarlungowi nawasat nauduk nuhami di siadongan marhita di ulota di partikyanon dinganan di dopungon tolhas saluhuna yakka pangidon nami baik damang ma naho partusi baik mau lihat amang pade na malaw nami nunga di baita mangdepangiduan nami pangkoray asang kiat mangaliat kami masisiukan dihami na marhula-hula baru di partikyanon baita mang majogot ang siusiuki Maniw ka mo. Maniw ka.
Thank you.